Video hi tulai hi video ga sem gun di behseh hilou le video hi ga houlim di behseh hi um pon, chia tulai hi video jong hi ka sem thei lou hin. Chuban le tulai hi iti ti di ham, viral video ho um lou jeh a hi dei banga video ho kan sem lou hi nai, chu jong ni khe thim u tin. Tunia video hi, laiya Pangal pa thusei ne nia khat ga sei leng. Tu chunga Haomi Federation hon song adon nau va Kuki eiho ei jaosah lou chungchang chule amahon Meitei Pangal ajao lou hi. Chi hi ama hin chia hi houlim ahi in na. Chi hi ama hin alung oilou na asei na hi ama hin. Chola jong Kuki te bouseh ajao hi, jao lou hi poi. Meitei Pangal hon ka jao pouvin, chia hi thei le chi song hi government a kona gangchel a na khet lhu ding, na khet lhu lou a le, ijole thil hung boi sang cheh cheh ding in, cheh cheh thei ahi in, hichun chi song hi akiphu hi hoi, ga khen lhau te, government khen lhau vin tia hi asei ahi na. Chi lai hi eiho hin, imin u ahilou le, eiho min pan lou hi, iti na gel uvem comment dung in hung sei lang. Imin u ajih lou hi apha jo in, imin u um lou hi apha jo in nati uvam ahilou le, imin um hi apha jo in nati uvam. Kei gel dan a vang imin u hi um di dol tah ahi na jeh chu, British khang a pat a hi ga kiti le, eiho hi, amahon refugee, refugee iti vang uva, eihon gal le tol ho hi eina satpi uva, Meitei lengpa hin ajo lou ding ahet phat na eiho hi, Kuki chate hi eikou uva cha chu gal kisat khum, gal kisat na kipanpi hi na. Chila kona chu amaho hin eiho min ajih lou vang hi kei jong kapom poi na jeh chu. Chilai a hin eiho min hi pang di dol tah hijongle min eiho hi imacha ahilou le ipi a eimu lou jeh u jong chu hin tin na. Umdan chu mi in eimu leu, ahile, ipi ham eimu leu, amaho chun imin u hi jihlut tah mel momo hin Aimol ho bang ajihlut thei u le, Aimol ahilou le, adang dang ho ajihlut thei, eiho min chu um di dol tah hijongle, nahon vang iti ngaidan nanei ding ham, nahon min um lou jo hi, kijen jon, min um lou jo hi, pha jo in nati jong ti mai thei u hi in na. Na, kei vang, kei lunggel chu pen chu hile. Imin u hi um di dol tah hin, imin u hi um lou hi chi, kei, eiho hin, henge, Meitei lah a chun imin u pang hijongle khoh nai sin sin lou hi na. Chuban le, tunia kan sei behseh a um behseh pon, chi thu a chu neo khat ngaidan ahilou le, ka lunggel neo khat kan sei chu, chan chu chuban le chi ga chai kah u chun neo khat thil khat i ga sei be kit ing katin. Eiho hin tu chu, Christmas hi hung lhung naicha hitan Christmas manna diu jong hi. Chong hi i man diu ham, i man lou diu ham chu sei thei i pon hijongle. Mi tamtah pi hin Christmas hi man lou ding ahilou le, bol lou ding, mait ho man lou ding, ahilou saumuk so man lou ding nati u hi vin na. Ti jong loi jong um hin la chi ka kin la ka sei nom chu. Pathen thu a kimangcha ding ten mait ho i man uva le ipi asetna um ham na. Pathen thu lou a kimang chu hon jan khang khang le night program sot pipi man uva jol la sa uva ahilou le, mai thupi pi aman uva, sound box thupi pi aman uva. Chu lhai jong chu khu, imacha lai sei pouvin, imacha lai i bol pouvin, night program ho um jingin, concert ho um jing, chi concert ho le, Pathen thu lang panga hi, ga kichi be kile hon. Pathen a kimangcha dinga chu hi i phal talou le. Christian hina vang hai u tiuvin, Christian hina konin Hindu sakho ahilou le Satanic ho u tiuvin na. Satanic ho le hon, eiho dingin phang phachom jo tan den. I umchan dan ko vet vet lou a le Satan sangin i Satan che tauvin. Vangam kei kiti mi kiti vangam kai di khat cha i um pouvin. I gel a le vang chu, pon a lou min. Chu hi, ahi thei le lamkai ho hin gel pha kit u tiuvin. Christmas joh hi ha boi a boipi joh ding, Christmas di ho i Pakai pen chan, pen ni hi in chi a chu ho loupi tah i man joh ding tin. Eihon, Concert dung vela jana iga chom le nunga, gollhang ho ga chom lai vela, kham loi, sava loi, dimsela, hitabang ho kimanchah sanga Christmas joh a happy a kiman joh ding ahi ti chu, kalunggel neokhat kahin sei hin tin, chua chu kasei khel um jong le kingaidam un tiuvin, thu jong kasei thei pon, thu jong sei ding dang jong kahe deh pon, kisei sei le joh te le man lou bep sem kahin seidoh ding ahi jeh chun chan hin chai tang kati. Kipa umin, abul a pat a top chan a eina vetpeh u jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Phat dang kit dang le video in kimuto khom tauvin, abon un damsel tauvin o guys.